Tere, tere! Algab saade Õpime koos ning täna on 27. september, kolmapäev ja me istume Karini aias. Ja kui leppisime eelmisel korral kokku, et podcasti hakkame tegema reedeti, siis reedel jääb meie podcasti saade tegemata. Teeme saate salvestuse ette, sellepärast et Signe Varendil on plaanid. Räägib kohe ise lähemalt. Ja meid on kutsutud siis 6. klassi esindajatega Tartu Ülikooli aulasse, kus toimub Tartumaa haridustöötajate tänuüritus ja eakate nutiringi projekt. On palutud seal osalema, sest me oleme aasta õppiteo nominent ja mina ja 5 õpilast siis peame ennast pidulikult riidesse panema, sinna kohale minema ja saame nautida head kontserti ja vaadata, mis siis edasi saab. Ega ma rohkem ei oska öelda, et kas seal midagi ka jagatakse. Kui jagatakse, siis mul on hea meel, et lapsed saavad seal ennast ka esitleda, näidata. Ja võib-olla siis järgmises podcastis saan öelda, et mis toimus. No nii, aga terve klass ja nüüd järsku 5 õpilast. Kuidas sa valiku tegid? Jah, kuidas ma valiku tegin? Ma alguses saadeti kutse ja seal oli kirjas ainult, et valige parimad. Aga minul oli väga võimatu neid parimaid valida, sest tõesti terve klass panustas ja ma palusin, et öelge palun siis konkreetne arv, et mitu õpilast võib tulla ja nad olid seal aru pidanud ja kirjutasid siis, et kuni 5 õpilast. Ja tegelikult oli nii, et klassijuhataja tunnis rääkisin neile sellest ja ütlesin, et kes tahavad, antke märku, kui tuleb rohkem, siis teeme loosi, aga huvitaval kombel tuligi täpselt 5 õpilast. Aga reede on neil selline päev ka, et paljud on trennis, ma tean, samal ajal ja siis nad ei saanud seetõttu tulla. Nii et kohusetundlikud õpilased. Jah, väga kohusetundlikud. Teevad valikuid. Aga meie lubasime ka rääkida eelmisel korral velorallist, kuhu me kiirustasime eelmisel korral. Veloralli on siis MTÜ tähe noortekeskuse korraldatav rattastel orienteerumine. Väga tubli, et keegi teab nii pikki ja keerulisi lauseid öelda. Kuigi ma ei nimetaks seda otseselt orienteerumiseks, sest mul on ette antud täpselt punktid, ma tean, kus nad asuvad, aga no kes ei tea, siis tema jaoks on küll huvitav Tartu linnas, kesklinnas just siis ringi seigelda ja neid punkte leida. Ja igas punktis on siis selline omamoodi ülesanne ka, mida lahendada. Et see kord oli sinul ka poeg kaasa võetud, nii et teie... Me olime kolmekesi see kord. Ja teie olite nagu rohkem nendes punktides aktiivsed, et ma sain ennast kõrvale jätta, et sa oskad nendest punktidest võibolla rääkida. Ma ütleks, et selle aastal oli põnevam, et mis mulle väga meeldis, oli tasakaalu, selline harjutus, et pididki kõik võistkonna liikmed hästi aeglaselt sõitma, teatud vahema ja siis keskmine aeg läks nii-öelda kirja. Siis mulle meeldis anagrammi ülesanne, kus oli siis 9 erinevat anagrammi, mis tuli kiirelt ära lahendada. Iga anagramm andis punkti, kus juures ära otsustada tuli ka see, et kas tegemist, mis seal anagrammi lahendussõnaks tuli, et kas tegemist on jalakäija või juhiga. Et anagrammi oli peidetud näiteks sellised sõnad nagu rulluisutaja ja tasakaalu liikuril liikuja ja näiteks bussijuht ja nii edasi, et saad siis lisapunkte. Mis me veel tegime ülesanded, oli seikluspargis, oli loosi ülesanne, et see oli selline sportlik värk, et ma sain selle õhulennu teha. Mis siis veel oli? Loogika ja koostöö oli. Pidime palli kahekesi ilma käsi kasutamata tõstma kõrge torni otsa. Kas meil oli veel? Ja põhiline oli see, et terve selle matka jooksul pidime kaasas kandma toorest muna, mis pidi olema sõidu vältel kogu aeg nähtav. Ja pidime tagasi tervena tooma ta siis finishisse, et see oli selline nii-öelda ohutusele ka pöörati oluliselt tähelepanu seekord. No üks punkt oli, kus meil kõige paremini läinud, kus mina ka kaasa lõin, võib-olla sellepärast läkski halvasti, see oli siis loodusmajas prügi sorteerimise punkt, kus tuli kas minuti või kahe minuti jooksul. Pool minutit oli aega. Pool minutit meil oli väga vähe aega, pool minutit pool ja minutit. Mina riputan siin ka endale tuhka peale, ma olin täiesti tähelepanematu inimene seal. Poole minuti jooksul tuli siis 10 asja sorteerida prügi ämbrite. Me oleme täna õues ja tulevad igasugused põnevad hääled, aga see on lihtsalt äge. Taustaks. Ja. Koolis on laste hääled, õues on siin loodushääled. Ja ei ole loodushääled. Inimesed on naudivad ime ilusat ilma. Sellist ilma ei mäleta, millal oli. Isegi suvel, mis on nii ilusaid ilmasid, et inimesed teevad õues tööd.
tõeline nagu meiegi. vanaraiste suvi, jah. Aga jah, seal loodusmajas oli siis prügi sorteerimise ülesanne ja 10 asja oli vaja õigetesse siis prügikastidesse panna ja meil tuli, kas me julgeme öelda, mitu õiget? Ütle. Ainult 5 õiget, ehk siis 50%, pooled õiged, pooled valed. Et kus me siis eksisime kõige rohkem oli pakenditega. Tähelepanu ka ikkagi. No pakenditega oli see, et mina ikkagi vaatasingi, et mulle tundus see pakend must ja seal oli kirjas, et puhas pakend ja ma siis pigem panin ta segajäätmetesse. Et 3 asja tegelikult olid sellised, mis oleks võinud vabalt pakendisse minna, aga mul on nii hea meel, ma õppisin midagi, ma saingi teada, et ma ei pea nii pedantselt puhtaks neid pakendeid kodus küürima, et võin ka panna pakendijäätmetesse sellised natuke määrdunud nii-öelda. Ja mina sain vastuse munakarbile, et minul on alati teema selle munakarbiga, et kas see on siis vanapaber või ei ole. Aga tegelikult munakarp ei ole enam, ei sobi enam ümbertöötlemiseks, sest ta juba on ümbertöödeldud, nii et läheb siis Kas komposti ja, või või siis siis segajäätmetesse. jah, nii et ka õpetajad õpivad Nii et midagi. järgmine kord teeme 100%-le. Ja kui te kunagi seda ülesannet teete, siis me võime nipina öelda, et jälgige hoolega igasuguseid pudeleid, sellepärast, et sinna oli pandud ka selliseid pudeleid, millel taaramärki ei olnud või siis oli vale maa taaramärk, et see ei, Eestis ei võeta vastu, see järelikult ei sobi siis sellesse taara, sellesse konteinerisse, vaid läheb pakendi konteinerisse. Jah. Ja üldiselt võiks öelda, et see veloralli on selline mõnus üritus, et vabas õhus saad liikuda, lahendada natuke kiiksuga teine kord, mõnusaid ülesandeid, õpid ka midagi nagu näha ja pärast saab nänni ka, et jagati auhindu ka. Ja tegelikult iga kord avastame ju mingi uue jupi jalgratta teed ka. Jah. Ja noh, loomulikult need majad ja kunstiteosed, et graffiti ja kõik need asjad jäävad ka tee peale, et mitte märkad ka, et tegelikult on väga kihvt. Ja veloralli toimub siis 2 korda aastas, sügisel ja kevadel, et järgmist velorallit on oodata maikuus. Hoidke silmad kõrvad lahti. Soovitan registreerida ennast ja kindlasti kui vähegi võimalik ka kaasata õpilasi, et muidugi kellaaeg on õhtune, kella 6 hakkab, 6-8 või isegi 5 vist juba, see kord oli Viiest oli 5-8, jah. Et eks kõik on jälle trennides, aga kes vähegi vaba, et võtke õpilased kaasa. Aga mitte algklassi õpilased, et pigem teine kolmas kooliaasta. Jah, ja, suuremad ikka, jah. Ja siis me lubasime rääkida sellest, et mis nädal põnevat tõi. Et kuidas sinul on? No minu nädal tõi kaasa lastevanemate koosoleku esmaspäeval, mis oli selline võib-olla tööalaselt mõnus väljakutse, et kuidas see korraldada, sisustada niimoodi, et kõik saaks oma arvamust avaldada ja et kõik saaks mõnusalt siis koostööd teha. Lastevanemate koosolek Veeriku koolis tavaliselt on selliselt üles ehitatud, et kõigepealt on üldkoosolek, kus direktor räägib siis kogu kooliperele koos, millised on õppitulemused, millele on eesmärgid sellel õppeaastal suunatud, mis on koolimajas uut. Meil oli sel aastal võib-olla kõige uuem teema on söökla teema, et nagu uus ka keskkond. paljudel teistel koolidel. Jah, jah, just, et Arnus tuleb see koolitoit tellida, et palju oli küsimusi selle kohta ja arvamusi. Ja igal üldkoosolekul juhtub ka see, et tuleb valida hoolekogus, et mis ma tähele olen pannud, et kui varasematel aastatel on see hoolekogu liikmeks nii-öelda pannakse keegi, et räägitakse mõni lapsevanem ära, siis igal aastal on järjest enam tulnud neid kandidaate juurde, et näiteks meie esimese kooliaastme koosolekul kandidaadid täiesti tutvustasid üksteist, kes nad on, millised kokkupuuted neil on kooliga, kas nad on varem teinud hoolekogu tööd, et läheb tihedaks rebimiseks, et lapsevanemad teadvustavad et oma rolli ikkagi hoolekogus ja tunnetavad, et nende hääl on ka ikkagi on oluline ja tulevad nagu selle koolieluga kaasa. Ja siis järgneb klassikoosolekute aeg, et pärast seda üldkoosolekut liiguvad siis kõik vanemad klassidesse oma klassijuhataja juurde. Ja siis toimub seal juba siis sisemine arutelu. Kuidas sinul klassikoosolek läks? Ma arvan, et läks hästi. Mis see põhi ülesehitus nagu sul oli, et teemad nii-öelda, et millest sa rääkisid? Minu põhi teemad olid hetkel siis
sellised meid ees ootavad ettevõtmised, üritused, tegevused, kuna mul on kuues klass, siis ka tasemetööd, aga no nende kohta hetkel veel ei oskagi ju midagi kindlat öelda, et on teada, et tuleb matemaatikas eesti keeles ja üks siis selline valikaine, mis selgub ju ka alles viimasel hetkel, nii et mainisin selle ära lastevanematele ja neile oli asi selge, et seal osas küsimusi ei olnud. Et on oodata siis jälle, et on digitaalsed tasemetööd ka, et see sai ka mainitud, et nad teaksid sellega arvestada. Ja kuna meie koolis on ka Erasmus Plus programm sees sellel aastal rahvusvaheline õpilasvahetus, siis sai sellest räägitud, et kuidas sinna õpilasi valitakse, mille alusel, mida see endaga kaasa toob, milleks peab lapsevanem valmis olema, et see ei ole päris niisama selline tegevus, et ikkagi nädal aega tuleb sisustada lisaks oma lapsele ka siis ühe välismaalase tegevused siin Eestis, nii et selle kohta huvitaval kombel ei olnud ka praegu väga küsimusi, et tundub, et asjad on selged vanematele. Ja no siis arutasime seda, mida jõuludel teha, nagu ikka õpetajad juba augustis peavad jõulupeo asjad endale selgeks tegema ja kohad ära broneerima, sest sügisel, kui lähevad igasugused, kui hakkavad asutused jälle tööle, siis hakatakse ka kibekiiresti neid aegu broneerima, nii et sellest tuli ka juttu. Aga kui varasematel aastatel me oleme kuskil väljas käinud, siis see aasta laste soovil otsustasime, et jääme koolimajja ja teeme sellise natukene tagasihoidlikuma jõulupeo. Et kui varasemalt ma ka kaasasin vanemaid, siis kuues klass enam vanemaid kaasata ei taha. Mitte kõik on ka neid, kes ikkagi soovivad, aga valdav enamus siis tahab juba eraldi pidu. Minu jaoks hästi oluline teema infovahetus. Kuidas ma siis infot vahetan klassi infot ja lastevanemate, nii siis, et jõuaks, et millest me koolis räägime ja mis me teeme. Et kui muidu ma saatsin ka lastevanematele meile palju võibolla, et jälle mingi asi oli tulemas, ma saatsin meili, uurisin, kas sobib ja nii edasi. Et siis nüüd ma ütlesin, et kuues klass on juba nii suur, et laps peab suutma ise kodus edasi rääkida kõike seda, mis me oleme klassivahetaja tunnis rääkinud, et vanemad enam meile ei ootaks. Küll, aga mul on ju klassi ajaveeb, kus ma kõike kajastan, nii et vanem leiab sealt kõik info ülesse ja tegelikult ma panen stuudiumisse ka kõik ülesse, nii et tal on ikkagi kaks kohta, kus seda infot kätte saada. Aga lihtsalt neid personaalseid meile enam ei tule, kuigi ma saan aru lapsevanemana, kõige mugavam on lugeda ju töö juures oma mailboksi, et kui ma pean veel eraldi kuskile minema kodulehele või stuudiumisse, et noh, see nagu nõuab minult natukene sellist pingutust. Aga jah, harjutame siis seda, et räägime edasi, mis meil toimub ja oleme ise kursis, et kuuendikud peaksid ikkagi sellega juba väga hästi hakkama saama. Veel rääkisime me lõpureisist, et igal aastal ma olen oma klassiga ikkagi käinud kuskil ka suuremal lõpureisil. Neljandas klassis käisime Lätis, Riias ja viiendas Soomes Helsingis. Ja nüüd siis oligi see mõtlemise koht, et kuhu see aasta minna, kuna mina pean nad järgmine aasta uuele klassijuhatajale üle andma, sest ma olen algklassid õpetaja, võin õpetada kuni kuuendani, siis tuli see kohe aruteluks. No minu klass tahtis väga-väga, no see oli nende südame asi, et nad saaksid Rootsi kruisile. Aga ma mõtlesin, et minu arvates on nad veel natukene väiksed ja arutasimegi seda klassi koosolekul ja õnneks vanemad pooldasid seda ja ühiselt siis otsustasime, et Rootsi reis jääb seekord ära ja kuna laste teine välja pakutud idee oli Hiiumaa ja vanematele see meeldis, siis arvatavasti sõidame kevadel Hiiumaale. Ma olen kahe käega Hiiumaa poolt, et nende põhieesmärk on ju, ma saan aru, ööbida ja eks ju selline reis teha ööbimisega ja mida vähem on seal muud seltskonda selle ühise elu juures seda parem, et nii on õige. Ja mulle meeldis ühe isa kommentaar, et kui nemad meid jõulupeole ei taha, siis meie teid Rootsi ka ei lase. Ja see oli väga vahva. Väga tore. Aga kui ma kodus rääkisin nagu ka koosoleku teemadel oma lapsega, et milles siis juttu oli ja mida otsustati, siis... Jah, kas tuli midagi, mis mina ära unustasin? Ta oli väga rõõmus selle Hiiumaa osas, et talle nagu meeldis, et kõik on väga hästi. Väga hea, sest ma ei ole neid endid veel kokku võtnud, klassijuhataja tundi pole olnud, ma ei ole neile nagu seda uudist saanud edastada, aga ma usun, et kodus on juba räägitud ja nad on juba valmis selleks. Infovahetus käib. Jah, väga hea, suurepärane, et see ongi mu selline põhieesmärk minul kui klassijuhatajal.
rääkisin ka arenguvestlustest, et tahaks juba alustada arenguvestlustega, et mitte jätta neid kõiki kevadesse ja kuna juba on ka selliseid mõningaid teemasid, mida oleks vaja arutada, et miks siis oodata. Nii et olen ka juba kaks sellist vestlust nii-öelda kokku leppinud. No ja seda enam, et sa annad nad ju ära, et see periood ongi sinuga koos nüüd. Et noh, et, Lõppemus, jah, just, et uued kokkulepped sõlmida, eks ju, õppeaasta alguses ja et siis on nagu veel meelde tuletatud. Aga kindlasti oli sul selline voor ka, kus vanemad said esitada küsimusi, eks ju? Jaa, lõpus siis, kui mina olin oma info edastanud, siis oli see küsimuste ja murede ja rõõmude koht, et siis ikkagi sellist arutelu meil tekkis ka ja üheskoos siis vanemad arvamust avaldasid. Mina sellel hetkel olin võib-olla selline lihtsalt kuulaja, et konkreetseid lahendusi ma neile kohe pakkuda ei saanud, aga lubasin nii-öelda teha siis seda, mis on minu võimuses, et meil siin koolis oleks kõigil hea olla. Nii, aga minul veel lastevanemad siis koosolekult mainisin ära seda, et on ettevõtlusnädal tulemas ja et me on plaan kutsuda siis küll esinejaid. Et soovitan ka teistel siis ettevõtlusnädala raames kutsuda küll erinevaid ettevõtte juhte, ka lapsevanemaid endid, kes tuleks rääkima kahjuks küll, aga sellelt koosolekult ühtegi sellist kohe kätt püsti ei tõusnud, et jaa, mina tulen, aga no vaatame veel. Aga praegu on käimas spordinädal, nii et kõik sportima ja ettevõtlusnädal, kui algab, siis me loodame ise ka külalise saada endale, kas siis nii-öelda meie stuudiosse, mis kolib õuest klassi ja kuskile elutuppa ja kööki, aga võib-olla läheme ise siis seekord külla. Aga kui ma räägin oma lastevanemate koosolekul, siis teemad mõnevõrra on erinevad ikkagi, et minu lapsevanemad on esimese klassi lastevanemad, eks ju. Et teemad on erinevad ja võib-olla vanemad ei ole kõik koolieluga nii kursis, et tuleb selliste enda jaoks lihtsaid asju nagu seletada üle, et kuidas käib stuudiumi kasutamine, kuidas teatada puudumisest, kuidas käib mingite rahade kogumine, kui on kuskil õppekäigule minek, kui õppekäigule minnakse, millised õppekäigud on soovituslikud, millised on kindlasti kohustuslikud, et selliseid asju rääkida ja samamoodi arenguvestlustest, arvutiparoolidest, siis tuleb küsida load laste vanematelt, kas lapsi võib pildistada, kas nende pilte võib panna üles aja veebi, et hästi palju selliseid jooksvaid küsimusi ja kui tuli see küsimuste voor, siis küsitakse rohkem selliseid asju, et minu laps veel ei loe, et millised on teie nipid, et kuidas ma saaks lapse lugema, siis et minu laps ei suuda ühtegi asja korralikult teha, et mida teie soovitate, et noh, tulevadki sellised küsimused. Et kuna sul oli eelmine klass kolmas klass ja nüüd tagasi esimesse, nii öelda, kas sa olid valmis nendeks nippideks? Kas need tulid sulle ootamatult, kui nad küsisid või sa teadsid, et arvatavasti nad küsivad ja ma mõtlen välja enda jaoks need nippid siis, et kuidas panna laps lugema ja kuidas panna seda? Õnneks on nii, et ma ei valmistunud nendeks küsimus, jällegi läheb meelest ära vaata, aga tulid nagu selles mõttes, et ma ei jäänud jänni. Siis on hästi. Mul läks ka nagu selles mõttes, et läks hästi. Ei, ma võiks nippe jagada. Ma olen ikkagi juba ju staažikas pedagoog ikkagi. No näed jälle podcasti teema meil. Karini nipid. Ma aegalt panen neid nippe kirja ja siis mulle tundub, et need on nagu nii lihtsad, et tegelikult siin ei ole midagi kirjutada, aga siis jah. Ja siit nipped peale arengu vestlu, või tähendab peale klassi koosolekud, pange kirja küsimused, mida küsiti, mine tea, äkki kahe aasta pärast, kui saate jälle uue esimese, küsitakse jälle, et teate valmistuda, et pidada sellist nii-öelda kuidagi. Ja et see koosolek ei ole ainult selline ürituste vahendamine, vaid olekski selline nagu sisuline töö, et vanemaid. Ja eriti kui sa jagad neid üritusi asju, sul ongi stuudium või sul on ajaveeb, et sealt tegelikult see infovahetus käibki, et kui me võtame selle väärtusliku aja lastevanemate õhtust, et siis võiks olla jah selline sisuline arutelu ja koos lahenduste otsimine ja teine teise aitamine siis, et ongi, et võib-olla mõnel teisel lapsevanemal on hea nipku kuidas see laps lugema saada, et ja. Ei pea ju ka alati õpetaja siis olema see kõike teadja seal ees. Ei, meil tuli ka kohe kõik jagasid rõõmsalt seda, et mida nemad on siis teinud, et selles mõttes oli nagu tundub, et on selline mõnus selline
koosseis koos . minul see aasta olid toolid paigutatud täiesti traditsiooniliselt üksteise taga , Nii nagu lapsed nii istuvad nagu sul siin lapsed , praegu, jah ? jah , et ühel aastal ma panin toolid ringi ja ma mäletan , et kuidagi väga mõnus oli , et ma , see on ka jälle nipp , et ma soovitan ka lastevanemate koosolekul panna vanemad ringi , kuigi esialgu nad tunnevad ennast kohe väga ebamugavalt , et see ju tähendab , et issand , ma nüüd pean midagi kaasa rääkima , et ma ei tulegi lihtsalt kuulama siia . aga kui sellest esmasest ehmatusest üle saad , siis tegelikult on väga mõnus ja õpetaja , klassijuhataja siis istub samal tasandil , et ta ei ole kuskil lava peal , nagu algklassides on need lavad , või ta ei ole Kõrgem, kõrgem kuskil , aste, jah. jah , või ta ei ole siis ei seisa kõige ees , on ju , vaid et klassijuhataja ongi Osa ringist. lastevanematega koos seal ringis ja me arutame koos , et siis on ka teised nii-öelda lapsevanemad julgemad neid vastuseid andma , kui kellelgi mingid küsimused on . Ja ma tean, meie koolis on üks õpetaja, kes väga usinalt sellel lastevanemate koosoleku päeval küpsetab ja keedab teed ja kohvi, et tema teeb niimoodi ka, et veel jagab kringlit et see ja õhkkond kohvi, oleks et veel veel sellisem vabam, nagu vabam ja mõnusam , just. et ei , jah , et ei peaks kartma , sest paratamatult lapsevanemad on olnud ise kunagi õpilased ja võib-olla kartnud ja ei tule hea meelega kooli , et me peaks proovima sellist võimalikult mõnusat õhkkonda Ja sest me hoidma . ju tegelikult õpetajatena ka tahame seda, et kui lapsel või vanemal on mõni probleem, et siis kõigepealt jõuab see probleem meieni, mitte ei jõua kuskile kõrgemale, sest need kõrgemad inimesed ei saa aidata, et kõigepealt ikkagi meie saame esmaselt. Milliseks võiks lastevanemate koosolek tulevikus kujuneda? Mis sa arvad, kas see oi , muutub? tulevikus ei , me enam ei saa üldse kokku , kõik teevad otseülekande enda kodust ja me räägime kõik Skype'i teel ainult või millegi uue sellise uue rakenduse teel Mis aastal see on? see on aastal 2020 , nüüd juba varsti . ma arvan , et selline inimlik kontakt ikkagi säilib meil ja me leiame põhjused kokku tulla ja arutada teemasid . ma arvan , et see ei kao kuskile . No täpselt sama mõte, et kui hoolekogusse toimub kandideerimine, siis ma arvan, et lastevanemate koosolekud muutuvad nii popiks, et ei mahu klassi lapsevanemad ära, nagu minu klassis juhtus, et mitte ei tule ainult ema või isa, vaid tullaksegi koos, et osaleb terve pere siis. ja selle nädala jooksul ma taaselustasin meie kooli digipöörde ajaveebi , et kui 2015 digipöörde projekt meil kestis , siis pidime me kõik pidama oma projekti ajaveebi , kajastama seal kõiki oma tegevusi ja meie ka seda tegime ja me saime väga palju positiivset tagasisidet selle eest , et seda oli väga hea lugeda ja väga hea ülevaate andis kõikidest meie tegevustest . ja me natukene siis ikkagi üritasime selle ajaveebiga jätkata , et ka 2016 me postitasime sinna erinevaid tegemisi , aga näha oli , et see hakkab vaikselt välja surema , et nii palju võib-olla enam seda , sinna neid postitusi ei tekkinud . ja nüüd siis 2017 otsustasingi , et taaselustame selle digiveeriku.veebli.com lehe ja tekitasin siis eraldi haridustehnoloogi lehekülje siia , kuhu postitan erinevaid haridustehnoloogiaga seotud leide , konkursse , uudiseid , keskkondi , mida kasutada ja soovitusi , et loodan , et see siis läheb nii-öelda tagasi populaarseks , et seda hakatakse vaatama ja kasutama , et siit saab abi . et esimesed postitused on praegu olnud Nutitund igasse kooli , et see on küll juba ammu kestnud ja siiamaani kestab , aga pommuudis võib öelda , oli see , et Tartu linnavalitsuse haridusosakond siis plaanib toetada seda ettevõtmist ja motiveerib siis õpetajaid sinna postitama ja korraldab siis eraldi sellise lisaloosi , et kõik õpetajad , kes postitavad ajavahemikul 1. oktoober kuni 15. detsember Nutitund igasse kooli Facebooki lehele oma nutitunnist , et siis nemad osalevad veel lisaloosis . nii et see on selline tore uudis , et kes juba niikuinii on sinna postitanud , et siis on võimalik ka veel midagi juurde võita . siis leidsin siia juurde , et Tagasi kooli korraldab põnevaid e-külalistunde , et igal kuul on siis erinev teema , näiteks oktoobris on karjäärikuu , novembris terve mina , jaanuaris tuleviku Tehno Eesti
et päris huvitavad teemad. Ja kui ei olegi aega, et kui me ennem rääkisime, et siin ettevõtlusnädala raames kutsuda külalisõpetajat tundi või ettevõtjat rääkima, et siis tagasi kooli on selle peale mõelnud. Ja nende eesmärk on siis Eesti Vabariik 100 puhul teha 100 e-külalistundi. Nad postitavad oma külalistunnid siis sinna keskkonda. Sa saad registreeruda ja nendest osa võtta, et need on laivis, mis tähendab seda, et õpilastel on ka võimalus saatagi küsimusi külalisõpetajale ja tema siis saab otse ülekandes vastata nendele. Ja e-koolikotist leiab ka siis õpetajale vajaliku tunnikava ja lisamaterjali, mida kasutada selle e-külalistunni juures. Et minu arvates väga hästi läbimõeldud ettevõtmine ja ma väga loodan, et meie koolis ka nendel külalistundidel siis osaletakse. Aga ma tahtsin küsida seda, et kunagi me kirjutasime Innove ajakirjale ühe artikli e-koolikotist ja tutvusime selle e-koolikoti sisuga, et kas see repositoorium on nagu kasvanud, nüüd on see muutunud nagu kasutajasõbralikumaks ja et kas sa oled ise käinud nüüd hiljuti selle e-koolikoti vaatamas ka? No hetkel ma käisin ainult selle e-külalistunni materjalid jahil seal ja need ma sealt kenasti leidsin. Ja ma nägin, et tegelikult on kasvanud, et seal on õppematerjale rohkem juurde tulnud ja ma usun, et ma järgmise asjana vaatangi seda e-koolikotti rohkem, et haridustehnoloogina pean hästi oluliseks, et selliseid erinevaid keskkondi oleks ja et neid kasutatakse ka, et meil on siin Eestis neid tekkinud juurde nagu taskutark ja e-koolikott ja aga et ta läheks ka massidesse, nii et ma tutvun sellega kindlasti. Aga näiteks siin kohe leidsin ühe külalistunni, mis on tegelikult ka algklasside õpilastele, kuidas unistada ja endasse uskuda. Kas pole mitte tore? Jaa, väga vahva. Ja täna just tegin postituse küberpähklist. See on selline tore võistlus 4. kuni 9. klassidele digitaalse ohutuse valdkonna testmäng siis. Et see hakkab toimuma alates 9. oktoobrist ja kestab kuni 5. novembrini, et siis selles perioodis saab seda teha, aga nüüd kohe 2. oktoobrist läheb selle võistluse keskkond lahti, et seal siis jagatakse seda infot, et mis see võistlus endast kujutab. Nii et vaadake kindlasti, kes on siis vanemate klasside õpetajad. Nii et see oli minu selline nädala kokkuvõtte, siis haridustehnoloogi nädala kokkuvõtte, et minu siis sellised leiud, mida siin uuenenud digiveeriku lehel jagada. No minu nädala kokkuvõtte oleks see, et esmaspäeval käisime me Kaisulooma haiglas, mis on teadlaste öö festivali raames toimunud üritus. Ja hästi tore oli see, et me jalgsi Veeriku koolis kõndisime laste haiglasse. No see võtab umbes 20 minutit. Siis tuligi lastel oma kaisukaru kaelas vantsida mööda tänavat. Ilm oli õnneks väga super ilus. Ja kaasa oli võetud meil siis tervisekaardid, millest eelmisel korral juttu ka oli. Et lapsed tegid kodus ise siis need tervisekaardid. Ja kui me haiglasse jõudsime, siis tuli garderoobi riided ära anda, number võtta ja siis registratuurist võtta siis number, et ootejärjekorra number. Et kohe päris selline uhke värk oli ja numbrid olid muidugi esimese klassi jaoks suured, et ei olnud mitte 298 number nende jaoks, vaid oli 298 ja kogu aeg käidi küsimus, et kuna minu kord on ja jälle pidin suunama sinna ekraani juurde, et vaata nüüd neid numbreid oma lipikul ja siis sellel ekraanil seal. Kutsuti neid siis ootejärjekorra järgi sisse, võttis neid siis vastu tädi, kes kuulas mure ära kõigepealt ja suunas siis erialaarsti juurde. Ja erialaarstid olid muidugi väga põnevad, et seal oli vereproov ja sidumine ja ultraheli ja röntgen ja hambaarst ja veel erinevaid, mida mul kohe meelde ei tule. Ja lapsed käisidki siis saatekiri näpus ja kaisukaru näpus ja siis neid seoti ja tehti süsti ja kui vaja, siis õmmeldi silm või kõrv kokku jälle ja oli selline väga-väga vahva päev. Ja mis oli eriti vahva, et sattusime sellel hetkel, kui tuli ka Postimehe ajakirjanik sinna, nii et teisipäevases Tartu Postimehes on siis meie klassi õpilane ja siis lugu sellest, kuidas siis see Kaisulooma haigla, millele nagu see rõhk on siis suunatud ja kuidas siis kõigil läks. Et selline jällegi väga õpetlik päev oli ja lapsed olid uskumatult tublid, et seda kaisukarvu ikka naljad kuskile maha ei jäetud ja kõigiga jagati siis oma muret ja kui me tagasi jalutasime kooli, siis vestus oli sellel teemal, et kelle juures sa käisid
ja mis sulle tehti ja et nad nagu arutasidki neid, et jagasid jagasid üksteisega ka. muljeid ja vahetasid ka vahepeal seal niimoodi seda paarilist, et nagu ikkagi uurida, et kas sulle ka pandi hapnikumask sellele karule või ja näita oma röntgeni pilti, lapsed said röntgeni pildiga kaasa, et noh, karul muidugi ei ole luid, aga siis olid sellised näidis sellised pildikesed, mis siis klammerdati sinna saatelehele ja tervisekaardile nagu kaasa, et väga tore selline päev oli. Kas sul oli võimalus seda ka kuskile tundi nii-öelda lülitada kohe, sest see on teadlastöö festivali raames, sa ei saa valida ise, millal ma lähen, et sul parasjagu õpikus on see teema ja nüüd ma saan minna, et kas sa leidsid, et see kuidagi lülitus su programmi? Kõik need õpi- ja sotsiaalsed oskused, mis on nagu väga olulised, et kirjutasin hinnangu liiklemise kohta, et ma jälgisin seda, kuidas lapsed liiklevad, õpetasin, kuidas me vaatame tänaval sebras, kus pool teed me kõnnime, rääkisin, mida siis teha, kui sebrat ei ole läheduses, ei paistagi, mis oli konkreetne juhtum, et me läheme valimegi kõige sirgema ja ohutuma tee, kus on vaateväli hea, et pigem oli mul selline liikluse peal ja siis selline üldhariv, eks ju, et ma ootan kannatlikult oma järjekorda, ma pean vaikselt olema seal ooteruumis ja ma pean mõtlema läbi oma peas, et mida ma nüüd sellel arstile räägin, et ma ei hakka seal koha peal mõtlema seda lugu, vaid mul ongi ennem juba välja mõeldud, et noh, sellised üldharivad, mis on minu arvates väga, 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 väga olulised asjad. No sellest eeltööst sa juba rääkisid ka, Ja, kuidas ja. lapsevanem oli koos lapsega sellise tervisekaardi Ja. teinud, nii et see ei olnud mitte ühekordne lihtne külastus, vaid ikkagi eeltööga ja siis Ja. pärast veel arutelu ka jätkusklassis. Just. Aga mis sina õpetajana seal tegid, et kui lapsed seal käisid, kas siis sina olidki korravalvaja või sa said ka kuidagi osa, nägid sa oma lapsi seal palatites siis ja Ja kabinettides? ma nägin oma lapsid, mina tegin pilte hästi palju loomulikult ja siis ma olingi selline abiline, et noh, eks ikka oli, mõni kaotas oma järjekorra numbri ära, siis me otsisime seda järjekorra numbrit ja mõnel oligi mure, et ma ei tunne neid numbreid, numbrid olid nii suured, et ta ei tea, eks ju, et kuhu ta peab täpselt minema. Ja noh, siis oli samasugused mured nagu meil arsti juureski, et ootan, ootan ultraheli, aga keegi ei kutsu mind, milles asi on, eks ju, et noh, siis ma üritasin neid aidata, et sellised teemad ka, nagu meil kõigil arsti juures, et ta tulevad vahest. Ja aga noh, päev oli muidugi kulges nagu oluliselt pikemaks, kui oli planeeritud sellepärast, et lastel oli nii tore, et hoolimata sellest, et saadeti saatekiri, oli võibolla kahte kohta, nad tahtsid kõik läbi käia, et siis ma pidin nagu seda tempot ka seal hoidma, et ma pidin natuke korravalvur ka olema, et vaata, et sul ei ole ikkagi, sinu saatekirja ei ole siin, aga siis kui tulid need silmad ja ütlesid, et kui ma nii tahan näha, mis seal tehakse, siis noh, ikka heldisin ja käisime läbi need asjad. Aga mis mul veel nädalasse mahtus, oli see, et kui ma rääkisin sellest maisipõllust, siis lubasin lastele maisipõllul nähtud labürinti joonistada. Aga noh, nagu ikka vahest juhtub nii, et õpetajal lähevad ka asjad meelest ära. Ja siis mul pühapäeva hommikul tuli meelde, et issakene, et ma ju lubasin seda teha ja ma ei teinud seda labürinti joonistamist. Ja kuna ma ise kunstitundi ei anna enam, siis võtsin kaamera kätte ja tegin siis väikese video, et see on juba mitmes õppevideo sul. No jah, aga et selles mõttes, et see oli selline väga unise häälega ja unise näoga loetud video, aga lapsed, ma täna küsisin, et kes on näinud ja pool klassi tõstis käe ja siis vaatasime teise ülejäänud poolega ka ja siis need pooled said hiilata, et nemad juba oskavad labürinti joonistada. Et selline asi oli ka, et oma lubadustest tuleb ikka kinni pidada, et kui meelde tuleb, siis tuleb välja mõelda mingi kaval nipp, et miks ma siis unustasin selle, et tahtsingi teha teile üllatust sellisena, et on teistmoodi, et saite õpetaja Karini koju kaasa võtta ja vaadata. Kes tahab ka labürinti õppida joonistama, siis võib vaadata YouTube'is, et on nüüd eestikeelne õpetus ka olemas. Võibolla, kui ma mõnikord olen tervema häälega, siis ma teen uuesti selle. Esialgu käib küll. Esialgu käib. Nii, minu nädala tegevus võib öelda, tuli veel juurde ka Haapsalu haridusfestivalile registreerimine. No, tundub, mis see siis ära ei ole, teed linnuks ära, oledki registreeritud. Aga tegelikult võttis see meil ikkagi palju aega, kuna me läheme terve klassiga Haapsallu. Ja see haridusfestival on toredasti üles ehitatud, et seal on töötoad nii lastele kui ka õpetajatele. Ja me saime siis registreerides valida endale kolm erinevat töötuba.
et need töötoad on nii põnevad, et ma kohe tahaks ise ka nendesse kõikidesse minna. Ja õpilased siis tegid selliseid valikuid, et näiteks minu kuues klass läheb õppima, kuidas küpsiseid küpsetada. Siis nad lähevad puidulõike töötuppa, valiti ka näiteks müüritise ladumist, nad õpivad plakati kujundamist, nad hakkavad photoshopima ennast, kas siis mingid, kas ennast pildi pealt või juba ette antud pilti, et õpivad ka Photoshopi, siis lähevad nad rääkima ettevõtlikkusest, nad lähevad mängima ja investeerimismängu, mida mina olen mänginud, mis on väga tore, mul on hea meel, et ka seda valiti. Aga oli ka täitsa õpilasi, kes valiski ajaloo töötuba, kus räägitakse siis lapsepõlvest keskajal, et minu meest väga huvitav. Nad hakkavad veel meisterdama ka soolaseid suupisteid ja smuutisid tegema, et selline toiduteema oli väga populaarne ja ise siis oma kätega mingi asja tegemine oli ka populaarne. Et need töötoa kirjeldused on kenasti Haapsalu Haridusfestivali lehel üleval, et soovitan siis, kellel vähegi võimalus minna sinna, ka õpilastega valida neid töötube, et tuleb kindlasti üks selline teistmoodi ja huvitava õppimise päev. Kuna see haridusfestival on? Haridusfestival toimub 12. oktoobril Haapsaru kutsehariduskeskuses. Ja mis vanusest lapsed võiks sinna minna? No mina näen teine kooliaste, aga pigem jah selle teise kooliastme siis kas viies või kuues, et võib-olla sellest alates. Et õpetajateks on näiteks siin välja toodud, et on käsitööalane õpituba ja juhendavad 7. klassi õpilased. Nii et kui juba juhendajad on nii noored, et siis ma usun, et need õpilased, kes sinna minna võivad, on ka ikkagi jah teine. See on siis nagu meie kooli huvitava õppimise päev tegelikult, kus lapsele antakse ideid ja mõtteid edasi. Jah, ma usun küll jah, et saab kindlasti väga põnev olema siin õpilastel. Päev tuleb pikk, sest Haapsallu me sõidame 3 tundi, nii et 6 tundi läheb juba puhtalt transporti peale, aga no, ma usun, et kõigile meeldib see. Tavaliselt nad tahavadki, et ikka pikemalt ja pikemalt sõidaks, sest bussis saab ju lähedalt koos aega veeta ja jutustada. Nii et selline siis, seda ma tegin nendega arvutiklassis kõik koos, võtsime samm aval ette, selle registreerimisvormis on päris pikk ja selline tahab süvenemist, et mul oli nii hea meel, et ma sain neile õpetada ka siis tööjuhendite lugemist, et siin kõik vilguvad ees, et ära seda vali, kui sa oled selle valinud või see on ainult täiskasvanutele, et hästi palju asju, millele tähelepanu pöörata. Aga kõik said hakkama ja pärast kirjutasid mulle paperi peale veel välja ka, et mis töötoad nad valisid, korjasin need kokku, et kui me 12. sinna lähme, mul on hea neile kätte jagada need lehed ja ta saab üle vaadata, et aha, mul olid need töötoad, muidu nad unustavad need. Et... Kas sul üks vaba koht on ka? Ma tuleks ka kaasa. Jaa, on küll vaba koht, nii et võib taasa tulla. Väga äge. Mis kell te väljute? 7.45. Oi, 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 oi. Ja tagasi plaanime siis jõuda kuskil 8. Nii et 12-tunnine tööpäev tuleb lastel. Aga see on kindlasti jälle selline asi, et kooliruumist välja ja hoopis teised teemad ja elulised teemad, mida on vaja. Ja loodan näha siis kõikidel lastel säravaid silmi ja sellist julget pealehakkamist, kuna nad lähevad kõik töötubadesse laiali ja mina enam ei näe, et mis nad seal teevad, aga eks ma siis pärast kuulen ja kindlasti saan ka siin podcastis rääkida, et kuidas meil läks. No nii, aga mulle tundub, et vist on nädal kokku võetud. Ja. Kas me teeme järgmise nädala plaanid ka ära, et millest me plaanime rääkida? Lubame me midagi? Me lubame, et podcast tuleb. Ja mina luban, et me räägime võib-olla õpetajate päevast ja võib-olla natuke sellest, et mis meie jaoks tähendab õpetajaks olemine. Selline võib-olla suur ja filosoofiline teema, aga püüame nädala jooksul mõlgutada natuke mõtteid sel teemal ka. Aga järgmise korrani, kohtumiseni ja lennukaid ideid teile. Kuulmiseni! No nii, me siin rääkisime eelmine kord, et mis me suvel tegime ja kus me käisime ja rääkisime, et me pidime kontserdile minema, aga Signe ei võtnud Karinit kuskile kaasa. Signe nüüd heastab selle ja avab oma rahakoti ja võtab nii. Rahakotist ühe paberi ja ma küll ei kutsu sind endaga kontserdile, aga ma kutsun sind endaga teatrisse. Ma vaatan, läheb teatriks. Vau! Wow, Renate Kerdi uus lavastus!
tantsulavastus , me oleme sinuga käinud juba kahte etendust vaatamas ja meile mõlemale väga meeldib ta ja nüüd on uus lavastus tulemas ja see on üllatus-üllatus , see on nüüd kohe varsti koolivaheajal , nii et kas pole mitte hea tähistada koolivaheaega ühe teatriskäiguga . väga äge , väga kihvt , aitäh , aitäh , aitäh .